na isuspender ang Sa pelikula. tao kung mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magitan. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Mayor Leni Robredo kang naga handal na sa problema sa illegal na droga sa syudad. Baratong bagas liwat ipinabakal kang National Irrigation Administration Bicol. Mekaniko na bakalaning badil sa Bao Camarines Sur arestado. Number 1 municipal most wanted person sa Magaraw Camarines Sur arestado man. General Assembly kang Naga College Foundation College of Arts and Sciences naging maugma. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Katrina Cruzat. Problema sa ilegal na droga sa syudad ni Naga, pinagdulok na ni Mayor Leni Robredo kay Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. durante kan magbisita ang alkalde sa General Campos Simeon Ola kan nakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa loob ng sarong simana, maswerte ng mabakante ang record ka mga police station sa Naga City Police Office din mga personang na-involto sa illegal na droga na nadadakop sa pinagkukondusir na anti-illegal drug by bust operation. Para kay Naga City Mayor Leni Robredo, malala na ang problema sa illegal na droga sa syudad kang Naga. Ang mga krimen subuot na nangyayari sa syudad sining kampanghabon at sin-homicide, pirmi nakadukod sa illegal na droga. Inako man kang alkalde na maging ang lokal na gobyerno igwaman subuot pagkukulang sa mga programa pag-abot sa prevention as in rehabilitation. Kung kaya kan magkahampangan sinda ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. sa ruini sa pinaghagad niya nintabang. Kinuha ko na din si opportunity i-discuss kay RDC problema sa drugs. Hindi sa Naga. Sabi ko grabe na ang drugs. Sabi ko man sa iya, nasailing ko pati ang city government niya ako, kami mismo may pagkukulang. Sailing ko niya ako, day maray ang programa, may sa prevention, saka sa rehabilitation. Pero ang pagtubod ko niya ako, dapat garubaga all of government approach. Halos gabos na crime na nangyayari sa Naga, drug-related. Homicide, harabunan, drug-related. Pagkatapos kang kasiributan sa Peña Francia Festival, mapaapod subutin pag-uurulay si Mayor Robredo kay bahan ng PNP, barangay, asin mga opisyal kang eskwelahan para tukaron ang naglalalang problema sa illegal na droga sa syudad. After the fiesta, mapaapod kita ning pag-urulay kang pulis, syudad, si mga barangay, si mga kapitan siguro sa katanods, si mga schools, heads of school, saka siguro PTA, para mag-planning kung anong gigibuhon. Sa hiling ko getting out of hand. Mientras tanto, sinabihan man subod si Mayor Robredo ni Police Brigadier General Babagay na kung may maaaraman o nadadangog na involto sa illegal na droga, maging miyembro kang Naga City Police Office ang tulos subot isumbong sa General. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nag-courtesy call man kasudma kin Naga City Mayor Leni Robredo ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pamamayo ni PDEA Regional Director Attorney Jacqueline De Guzman. Nakasentro ang urulay sa pagpapapusog kan tarabangan kan lokal na gobyerno asin kan PDEA sa kampanya kontra iligal na droga. Kabali pa sa napag-ulayan iyo ang mas pinakusog na anti-illegal drug operations, drug prevention, and education initiatives para sa mga jóvenes asin ang pag-implementar kan drug-free workplace program. Siniguro man kan lokal na gobyerno kan Naga ang suporta sa PDEA. Sa ibang issue, Mayor Leni Robredo pabor na dapat ipaaram sa mga alkalde ang proyektong gigibuhon kan DPWH sa sakop na lugar kan sarong opisyal kan banwaan. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa tahaw kan issue ng korupsyon manungod sa mga flood control projects sa bilog na nasyon kung saan milyones ang nakukuha kan mga imbuwalto, ang hagad kan publiko, iyong mapasimbag asin mapundo na ang gibong araw kaini. May ibang alkalde sa nasyon ang nagsasabi na kaipuhan ipaaram sa inda kan DPWH bilang local chief executives ang mga patrabaho sa laog kan sa idang nasasakupan. Ang bagay na ini ang pinag-uyuna ni Naga City Mayor Leni Robredo. Susug sa iya,
Kung ang proyekto yaon sa laog kang syudad ni Naga, kaipuhan subot iniipaaram sa alkalde. Dagdag pa ni Robredo, naggibo naman sinda ng project monitoring team. Saro sa halimbawa na pinagtuon ni Robredo ay ang pag-present ka DPWH sa patrabaho kan sports complex na program of work pa lang, kaipuhan na tulos mahiling asin maisumiter sa project monitoring team. Dapat aram ta, syempre yan sa laog kang Naga, lalong-lalo na sa tuya, nagbuo baga kita ning ning project monitoring team. Dapat dawa ba kung project kang syudad na mo-monitor. In fact, nagpresenting diyo ang DPWH kan si programa para sa sports complex. Ang sabi ninda ibibid na this week yata. Sinabi ko na ang program of work ipapasa ko sa project monitoring team. Sabi ko ang pinakamaray, program of work pa lang na mo-monitor na. May mga problema naman sa patrabaho sa City Hall ang ipinaabot nga tanganing matawan ng solusyon asin maging tultol ang trabaho. Kaipuhan subuot na may kapasidad na makapagsabi kung ang mga ginagamit na materyales sa patrabaho substandard. Kasumpay kaini ang pag-activate kan project monitoring team na pinamamayuhan ni Attorney Nina Rances, ang kaipuhan para dai mapaduman sa Mayo asin masayang ang kwarta kan LGU na hali sa publiko. In fact, even before this day pa ako mayor, may mga raise ako mga problema with DPWH, yung mga problema sa patrabaho. Digdi na lang sa City Hall. May mga patrabaho, digdi pagrereklamo ko sa City Engineer's Office. Sa iling ko, maray na patrabaho. Sa iling ko dapat nga na i-crowdsource. Lalo si mga barangay, syempre sinda nakakahiling. Kawanan lang ning capacity na, misa kaya, dawa ako may manahon technical know-how. So dapat may capacity ako magsabi na substandard yan, sala ang presyo ka yan. So i-institutionalize ta, pigibot ang team lead si Attorney Nina Rances. Pero kabali man si Willie Prilles. Pero gusto tang i-activate si monitoring ka mga projects. Sayang kang kwarta kang gobyerno. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, inaprubahan na kan Sangguniang Panlunsod kan Naga ang Bantay Proyekto Ordinance ni City Councilor Frank Mendoza. Susog ki Mendoza, bako lang si mga ginigibong proyekto ang babantayan, kundi pati si mga proyektong tapos na. Inibasado sa ley na kada proyekto may sarong taon na defects reliability period. Apwera sa sarong taon, may warranty period man subot ini depende sa proyekto. Pag ordinary o temporaryong proyekto, 2 taon. Ang mga tinampo, 5 taon asin 15 taon man para sa mga permanent projects arog kang dam. Bako lang project monitoring team ang may trabahong mag-monitor kundi pati ang publiko. Kung makahiling ning diferensya sa mga proyekto na nagpupuon pa lang o tapos na, tulos ipaabot sa lokal na gobyerno kang Naga. Itong bantay proyekto. Asin ang babantayan, bako lang si ginigibo, pati si tapos na, pwedeng bantayan. Basado sa batas, ang kada proyekto may sarong taon na defects liability period. So dawa tapos ng building, dawa tapos ng tinampo, kung may nahiling na diferensya, pwede tapayan habulon. Kasi may nagkakahiraling na nga kami, naaraw kayan, ang may primary job kayo ang Project Monitoring Committee. Pero kaya, bako lang 1 year. Depende sa klase kang project, igwapong pigaapon ng warranty period. During which period, pwede pang habulon ang kontraktor. So pag ito mga ordinary project na mga temporary, 2 years ang warranty period. Ang mga tinampo, 5 years yan. Si mga permanent structure, mga dams, 15 years. Gusto sabihin, dahil porke tapos ng project, libre na ang kontraktor. Sangon yan, sa ginibutang ordinansa, may mandato ang PMC, Project Monitoring Committee, pati ng mga taga-Naga. Na kung may nailing silang diferensya, dawa tapos ng project, i-report po ninda. Sa ibang bareta, National Irrigation Administration Bicol, liwat nagpabakal sa publiko nin baratong bagas. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Liwat nagpabakal ang National Irrigation Administration Bicol nin baratong bagas sa presyong P29 asin P35 kada kilo. Parte ini kang pagpapadagos kang programa kang kadiwa ng Pangulo sa NIA.
Sinabi ni Gemma Rodriguez, manager kang Engineering Operation Division NIA Bicol, ang programang ini nagmamaot na matauanin pagkakataon na makabakal giraray nin baratong bagas ang publiko. Ang unya po, igwan naman po kita ning kadiwa, pigpapabakal ta po at 29 pesos. 29 pesos para po matauan man po ning siyempre po ngunyan baga matauan ta sa tuyang mga kahimanwa, mga taga-naga na maka-avail po ning ning hababa na kantidad sa pagbakal ning bagas. Alagad ang nasabing baratong bagas na pinagpapabakal kang NIA Bicol ang limitado sana. Sigon kay Rodriguez, ulit ta 575 lang na sako nin bagas na tig 10 kilo ang ipapaubos mo niyan kang NIA. Oo, igwan man ang nakapila. Oo. Pero ini po, limited na lang kasi itong produce ini kang contract farming 1, FSSP 1. So, yun po yan, 29. Siguro po pag paglaogin doon, nahiling naman po nito na may mga nakapila doon. Ang yaong po dyan na ipapabakal ningon niya, nasa 575 sacks po. Nakapack per 10 kilos. Ang mababakal po kan sarong tao, 10 kilos lang per packs at 29. O ipapaubos mi pa unoy. Pero sa ibang iba po na imo, aron sa Camarines Sur baka iga pa po sindang yan. Oo. Mientras tanto, ang mga baratong bagas na ipinapabakal kang National Irrigation Administration Bicol ang hali sa mga binakal kang Irrigators Association na pinuprodusir kang mga paraoma. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, kasabay kang pagpapadagos kan programa kan kadiwa ng Pangulo sa NIA, hagad man kaini na suportahan kan publiko ang programang ini para masustinaran kan sa indang ahensya na makapagpabakal nin baratong bagas para sa gabos. Apwera digdi, mawot man ni Ms. Gemma Rodriguez, Manager kan Engineering Operation Division kan NIA Bicol na magkaigwa nin dagdag ganansya ang mga paraoma sa paagi kan sa indang programa. Dagdag pa ni Rodriguez, magayon subuot si mga nagiging feedback kan mga nakabakal nin bagas, huli ta barato na, maray pa ang kalidad, kun kaya dakol man giraray ang nagbabalik para magbakal nin baratong bagas. Sana po suportahan ta ang programa ng gobyerno na makapabakal kita, masustain ta ining pagpapabakal ning baratong bagas para po sa satuyang mga pag-iriba, asin ang satuya po ng mga parao magkaigwa man ng mga additional na income. Sarong kalibre 38 revolver ang nakumpiskar sa mekanikong si alias Marlo, 28 anyos, residente kan Bao, Camarines Sur, matapos ang ginibong gun buy bust operation kasubanggi sa Zone 2 Barangay San Juan, kanasabing Banwaan. Pinurbaran bakalon kan mga pulis ang nasabing badil sa kantidad na 4,000 pesos. Sa pagkondusir nin body search, naka-recover pa ang mga otoridad nin tulong heat-sealed plastic sachet nin subuot shabu na nagtitimbang nin 5 gramo asin nagkakantidad 34,000 pesos. Sa record kan PNP Baaw, saro subuot street-level individual ang naarestong suspect. Sa ibang police report, sa paagi kan Operation Manhunt Charlie, naaresto ang suspect na si alias Maki, 28 years old, may agom asin residente kan Zone 7 Barangay Karangkang, Magaraw, Camarines Sur, huli sa kasong 2 counts nin statutory rape na mayong piyansa asin 1 count ning sexual assault na may piyansang 200,000 pesos. Ang warrant of arrest ang hali sa RTC Branch 28 digdi sa syudad nin Naga. Ang suspect, iyo ang number 1 municipal most wanted person asin rank number 2 sa provincial level. Sa ibang bareta, sarong Philippine Cobra ang narescue kan nakalihis na aldaw kan mga personnel kan City Enro matapos mag-report ang staff kan sarong subdivision sa Concepcion Pequeña, syudad ni Naga. Matapos ma-rescue ang Philippine Cobra, pinag-turnover man ini sa Penro, Camarines Sur para mabutasan sa saindang natural habitat na harayo sa mga harong. Ngunya na bulan nin Agosto, sunod-sunod si mga pinag-rescue na Philippine Cobra kan mga taga-Enro. Ngunya na bulan nin Agosto, pinagseselebrar ang buwan ng wikang pambansa.
Huli kaini, may kanya-kanyang programa sa eskwelahan digdi sa Naga. Sa Tabuco Central School, saro sa mga highlights na aktibidad, iyo ang pagtaong onras sa may pinakamagayon na sulot nin Filipiniana asin barong asin ang pista sa nayon. Susog ki Principal Neil Romano Manaog, importante ang pagselebrar kan buwan ng wika para aram subuot kan mga estudyante ang wikang pambansa urog nangunyan na uso ang iba-ibang lengguwahe. Sinabi ni Principal Manaog na may direktiba ang Department of Education na kaipuhan gamiton ang wikang Filipino sa pagtukdo. Tubod ang principal na dahi ini makakaulang sa pakanood kan mga aki, huli ta kinakaipuhan ining maaraman asin manudan kan mga estudyante urod na sa Tabuco Central School. Napakahalaga na malaman o alam ng mga bata ang wikang pambansa, which is Filipino. Kasi ito yung ating kumbaga ipinamanang wika, Manuel L. Quezon. Ngayon, though ang ginagamit natin sa trabaho, palaging merong halong English, kagaya ng ibang bansa, mas binibigyan nila ng halaga yung kanilang sariling wika. Dito sa atin, at least, alam ng mga bata, alam ng mga Pilipino, paglaki ng mga bata, alam nila na meron silang isang wika o pambansang wika na kinakailangan alam nila at bigyan ng halaga. Doon sa ibang mga signatura, meron na yung mga directives ang DepEd na dapat gamitin ang wikang Filipino, and doon sa mga higher yung English. Hindi naman masyado nakakasagabal ito sa pagkatuto ng mga bata, because kailangan nila itong malaman. And dito sa Tabuco Central School ay sinusunod namin kung ano ang mga polisiya o mga panawagan sa aming departamento para nang sa ganun alam ng mga bata lahat ng mga wika na kinakailangan nilang malaman, kagaya ng Bicol, Tagalog at Filipino at saka English. Sa iba pang bareta, apat na lorry truck kang Metro Naga Water District ang ide-deploy ngunya na Peña Francia Festival para sa mga lugar na maluya ang bulos ng tubig. Susog ki MNWD spokesperson Chappy de la Cruz, ang duwang lorry truck ang preparado na, mantang pinagpapakarhay pa ang duwa pang lorry truck para magamit sa kasiributan. I-deploy ta ito, itong apat na loring ito. Kaya nga po pinapahidali mo itong duwa na under maintenance. So, duwang salit man lang ito. Si Duwang Dakula nag-ooperate po ito. So, pagpapahidali mo man po, tanganing pag-abot ng Peña Francia Fiesta, magamit niya ito. Department of Interior and Local Government Camarines Sur asin Naga College Foundation nagkaigwa nin pirmahan ni Memorandum of Agreement. Kung ano ang laman kan kasunduan kan DILG asin NCF sa report ni Campus Correspondent UG Nueva. Sarong dakulang milestone para sa Naga College Foundation Center for Research Learning Development ang pagpirma kan Department of Interior and Local Government o DILG Camarines Sur Provincial Office sa Memorandum of Agreement sa partnership kan Naga College Foundation. Ang MOA signing ceremony sarong paagi para makapagribayan ng kaaraman asin rekurso ang DILG asin NCF. Sa lado kan DILG, maiheheras ninda ang sa indang expertise, mantang ang NCF preparado man na ipagamit ang mga pasilidad bilang venues. Dakulang tabang man para sa mga estudyante na matauwanin impormasyon sa lado kan good governance para magamit sa on-the-job training sa mga barangay as in government offices kung saan magiging preparado na ang mga estudyante bago maggraduar. This partnership with the DILG through the DILG Provincial Director, si Sir Ray Caceres pala, yan, is a milestone with regards to the Naga College Center for Research, Learning and Development, wherein we can now tap the expertise of DILG in the different services that they do to the different barangay levels, so that we would be developing programs for good governance training and learning for our barangay officials and those that are involved in the barangay activities. No? So this is just a start, such that the good governance would really be accepted and well embraced by our
communities. And from there, we would be coming up with different programs for capacitation of the different communities where NCF would have the capability to be able to share the different knowledge of our different professors and faculty and even our students. So indeed, this is a milestone for NCF Tigers to be able to contribute to the community. And likewise, the partnership would be on placing of on-job training of our graduating students at the different DILG offices, different barangays, and different government offices, no? So that they would be properly well-trained on what should be their role and responsibilities in their functions as citizens of the Bicol region. Igwang 7 programa na piggibo ang NCF as in DILG Camarines Sur na makakatabang para sa gabos partikularmente sa mga barangay araw kan fundamentals of barangay governance, development of barangay plans, implementation and monitoring, fiscal administration of barangay as in iba pa. Sigun kay Mr. Ray Caceres, DILG Camarines Sur Provincial Director, importante ang partnership na hindi para sa inda. Takaibahan ang NCF na magtabang asin magserbi sa komunidad na matauanin giya asin strategy. Yung mahalaga ang pagkikipag-tie-up ng DILG sa kalintulad po ng Naga College Foundation kasi hindi naman yung DILG lang ang may hawak ng lahat ng kaalaman tungkol sa good governance. And 5. Ang detalye sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Sa pigkondisir na General Assembly 2025, together kaswan ka Naga College Foundation, College of Arts and Sciences na may temang Connected, Amplified, Stronger. Obheto kan assembly na mas pararumun ang connectedness bako lang kan mga students, faculties, kundi pati naman ang mga magurang as in guardians kan mga estudyante. Sa paggibong mini tour, mga fan games as in exciting segments sa assembly, natauanin pagkakataon ang mga estudyante na mabilog ang sa indang connection as in pagkasararo na makakatabang sa indang college journey. Saro sa highlight kan event ang pep talk na nagtaong kaaraman as in inspirasyon sa mga freshies kay baan sa indang mga magurang sa mga posibleng nindang manudan sa laog kang institusyon. Para sa kuya, nag-insip po ang aki ko dahil po sa halanggaw po ang edukasyon, ang quality po ang edukasyon. Tapos sa Rupa, yun po talaga ang napili niyang course. Po ang mga facility po hindi, kompleto po. Kaya yun po ang napili niya dahil po may mga posible talagang halanggawan sa iyang manudan. Sana po ang sa indang kalidad, padagos man po giraray para po ma-encourage ang gabos na estudyante na gusto magklase sa NCF. As a freshman po, masaya po since I have the teachers, kumbaga po, sila po yung nag-guide sa amin, and I have also classmates, kumbaga po, yung band po namin, mas nabubuo po siya. Sa former years po, mas gusto ko po, kumbaga po, public speaking, and na-inspire po ako sa mga journalist po na, kumbaga po, tinutulungan yung mga nasa mababang lugar na hindi masyadong naano ng gobyerno. So far, the ICF po is, the ICF po is very accommodating po when it comes to different aspect po. They also guide us in different, kumbaga sa guidance testing, they give us knowledge po kung anong gagawin. As a freshman po here at NCF, freshman AB comes student. So I'm so very thankful po kasi dito po ako nag-school ng aking course, and I am excited po na magpatuloy po ng dito sa NCF. So, dito po ako nag-enroll ng ABCom dito sa NCF because meron po silang advantage like sa mga media and like yung sa GNN po, and na po ako doon, naging excited po ako kasi mas napaprioritize po yung mga ganong like sa broadcasting, like yung mga sa media po. Ang message ko po is sana po mas maging active po ang lahat pong student dito sa NCF, sa lahat ng Tigers. Na-discuss man sa assembly ang mga planong proyekto kan kaso Student Council para magtuong impormasyon sa mga masunod na aktibidades o events kan departamento. The council and I actually already mapped out all the activities which already presented
sa General Assembly by our class advisor. So, just a teaser, we have language and communication training program. We also have a funding program, which is the Together We Fund, and also the major activities last cast day, intramurals, and General Assembly for next sem. We are guaranteeing you that you're gonna enjoy this school year, and we are doing our best to help all the students when it comes to communication between the student bodies and the CSC. Para sa GNN TV48 Naga, Dylan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Katrina Cruzat, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Naga City Police Office. Pinagsubok kasi ng opisina na isuspender ang Sa taho ka mag-iso sa warang drugs, palagos man subot ang higit na ang tubig baha. Nung hinabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. In this season of deep faith and joyful celebration, we at the Naga College Foundation join the entire Bicolano community in honoring Ina, Our Lady of Peña Francia, a mother to all. As children of Ina, we are reminded that her love knows no boundaries. She embraces each one of us regardless of who we are, where we come from, or the path we walk in life. As the NCF dare to change the game this year, in the spirit of Ina, we are called not only to play the game of life, but to transform it, to shift perspectives, uplift others, and create spaces of innovation and compassion. Just as Our Lady welcomes us all as her children, so too must we reimagine education and service as opportunities to change the narrative for not just for our students, but more so for our communities and our nation. As Tigers, we celebrate with gratitude and devotion, and may this year's devotion to Our Lady of Peña Francia empower us to change the game in our personal lives and collective mission, ensuring that what we do as an institution always honors God, serves humanity, and uplifts Bicol and our nation. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa okasyon kakapestahan ni Ina ang mahal na Birhen ng Peña Francia, magpasalamat kita sa iyang padagos na pag-ataman, pagtabang asin pagmangno sa gabos ng mga Bicolano. Sa puso ni Lambang Bicolano, si Ina iyo ang tunay na ina, mamumuton, mapagpasensya, asin pirming andam magdangog sa satong mga pangadji. Sa iyang bendisyon, padagos kitang maglaom, magtarabangan asin magpadagos sa buhay na may pagtubod. Sa gabos na deboto, mga bisita asin pamilyang nag-uuli para sa selebrasyon, mabuhay kamo. Ipadagos tang iwagayway ang grasya ni Ina sa puso, sa pamiibi, asin sa satong pagkakasararo. Hale sa Center for Research, Learning and Development ang Naga College Foundation. Diyos Mabalos, Viva la Virgen!
Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions.
As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, dinoble pa! At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.